Dentista, ¿alguna vez has pensado que la falta de dominio en el área de bruxismo y DTM te está haciendo perder pacientes? Muchos pacientes prefieren buscar profesionales especializados en el tratamiento de DTM y bruxismo. Y además, la realidad es que muchos dentistas se sienten inseguros para diagnosticar y tratar. Muchas veces envían a sus pacientes a otros profesionales. Eso es lo que pasa en tu consulta. Me llamo André Porporati y enseño a ti, dentista, a tener seguridad en el diagnóstico y tratamiento del bruxismo y de la DTM, aumentando aún más tus ingresos en la consulta. Cuando un paciente se da cuenta de que su caso no está siendo tratado con la debida especificidad, busca a un dentista más calificado. Una formación en DTM no solo te ayuda a retener a ese paciente en tu consulta, sino que también aumenta tus tasas de recomendación, ya que los pacientes están en buenas manos. Ese es tu diferencial, transformar la percepción de las personas y fidelizar a los pacientes en tu consulta con una odontología integral y humanizada. ¿Quieres dejar de perder a tus pacientes? Entonces, solo tienes que seguir mi perfil y descubrir cómo especializarte en bruxismo y DTM. Vamos juntos